Dans la ville lumineuse et bruyante de Lumival vivait une fille audacieuse nommée Zara Zest. Zara était célèbre pour deux choses, ses cheveux violets sauvages et son habitude de dire « c'est pas sorcier » juste avant de faire quelque chose d'impossible. Un matin, le maire cria « Attention, le grand festival de la flamme commence dans 2 jours et l'artiste vedette, Draco le dragon de feu, a perdu son feu. » Tout le monde paniqua. « Pas de feu d'artifice !» s'écria le confiseur. Zara sourit. « Ne vous inquiétez pas, je vais aider le dragon à retrouver son feu. » Son meilleur ami, Pipquin le raton laveur parlant, grogna. « Toi, aider un dragon, il est 10 fois plus grand que toi et 50 fois plus grincheux. » Zara cligna de l'œil. C'est ce qui le rend amusant. Ils grimpèrent les collines enfumées pour trouver Draco assis tristement à côté d'un tas de charbon froid. Ses ailes pendaient et ses yeux ressemblaient à des guimauves fondues. « Draco !» appela Zara. « Que s'est-il passé ?» Il soupira, une bouffée de fumée grise et faible s'échappant. « J'ai éternué pendant la répétition et j'ai éteint mon feu. J'ai tout essayé, thé chaud, piment, même du yoga pour dragon. » Zara tapa son menton. « Peut-être que ta flamme ne s'est pas éteinte, elle s'est juste enfuie. Cherchons où elle se cache. » Draco cligna des yeux. « Mon feu s'est enfui ?» Bien sûr, la magie ne disparaît jamais, elle s'ennuie juste, dit Zara. Sur ce, ils préparèrent des collations, attachèrent Pipquine dans un minuscule sac à dos et partirent à l'aventure à la recherche de la flamme. Leur premier arrêt fut la vallée des Sangs perdus, où les échos erraient comme des fantômes invisibles. « Allô ?» appela Zara. « Allô, ton feu est parti par là !» répondit l'écho. Ils suivirent les échos jusqu'au marais des miroirs, où chaque reflet racontait un secret. Dans l'eau, le reflet de Zara murmura « Le feu se cache là où il est né. » « Où était-ce » demanda Pipquin. Draco haleta. « Le volcan des débuts !» Zara sourit. « Parfait, j'adore les volcans avant le déjeuner. » Ils marchèrent pendant des heures, évitant les grenouilles de lave et les roches grésillantes, jusqu'à ce qu'ils atteignent le cratère incandescent. Mais au lieu de flammes, ils trouvèrent une minuscule étincelle assise sur un rocher, fredonnant doucement. Zara s'approcha à pas de loup. « Excusez-moi, êtes-vous le feu de Draco ?» L'étincelle bâilla. « Je l'étais, mais il a cessé de croire qu'il était courageux, alors je suis partie. Les flammes ont besoin de courage pour brûler. » Les ailes de Draco retombèrent. « Je ne suis pas courageux, je ne suis qu'un gros lézard avec le trac. » Zara posa sa main sur sa griffe. « La bravoure, ce n'est pas ne jamais avoir peur, c'est briller, même quand on a peur. » L'étincelle scintilla. « Peut-être qu'il est courageux. » Elle flotta vers Draco et, houch, plongea dans sa poitrine. Soudain, ses yeux brillèrent d'or. « Zara, je le sens, mon feu est revenu !» Il éternua à nouveau, boum, envoyant une flamme géante en forme de cœur dans le ciel. Ils retournèrent à Lumival juste à temps pour le festival de la flamme. Tout le monde applaudit tandis que Draco peignait la nuit avec des spirales de lumière flamboyantes. Pipquin grignota du pop-corn et dit «
Tu as failli me brûler la queue, mais c'était incroyable. Zara rit. Tu vois, c'est pas sorcier. Après le spectacle, Draco donna à Zara un cristal lumineux. Pour m'avoir aidé à trouver plus que du feu, tu m'as aidé à trouver mon courage. Zara sourit. N'importe quand, mon pote dragon. Et à partir de ce jour, chaque fois que les enfants de Lumival voyaient des feux d'artifice, ils murmuraient l'adage préféré de la ville. La bravoure n'est pas une question de feu, il s'agit de croire que votre étincelle brûle toujours à l'intérieur.